sem dregið í áttalagsleikinn núna að þið fáið verða tverkunum gegn stjörnunni, hvernig líst þér á þetta? Bara vel, búa smá við hörkuleik, 1-1 í deildinni og svo kemur bikarinn þannig að það verður hörkuleikur og mér líst vel á þetta. Kannski eina kannski sem hægt að setja út á er að þetta er útileikur, en veist, heima úti, við förum í leikinn til þess að reyna vinnan og sjá hvað flytur okkur langt. Þannig að þetta, svona eftir, með byrjunum á deildinni, þá geti þetta verið svona ykkar helsti möguleiki á að gera eitthvað glóri í þessum tímabili, horfið þið þarna í óta? Þú veist, að sjálfsögur fyrir við alltaf leikið til að vinna hversu það bikar eða deildin. Ég meina, við erum alltaf aðeins búin að missa lestina þannig í deildinni, en ef við höldum einbyttingu og náum í nokkur stig þar, þá náttúrulega getur allt gerst að deildin ekki galopin. En jú, að sjálfsögur horfum að líka bikarinn og eins og öll önnur lið held ég sé að fara leikina til að vinna, þannig að þetta eru átta lið þarna sem er að berja sem eitt titil og við erum eitt af því liði. Bara svona nýta tækifærið, núna erum komin með nýjan þjálfara, hvernig lítur þetta út hjá ykkur? Herði, mér líst rosalega vel á hana. Hún er frábær hingað til, búin að vera mjög góð og svolítið búið að svona létta á þessu hjá okkur, bæði hugafarslega og andlega, þá er svona léttir yfir leikmönnum og kannski komið miklu betri hlutverkaskipi skipti í liðinu. Þannig að leikmönnir eru svona meira með á hreinu hvað er ætlast til aðeim og hvað þjálfari vill og hvað þú átt að vera á vellinum og hvað, já, bara hvað átt að gera. Þannig að mér líst vel á þessa konu og svaka reynsla á bakinu sem leikmaður, kannski aðeins nýri í þjálfun en hún kemur mjög vel inn í þetta hjá okkur. Og úrslitin strax góður sigur á Snæfell, þannig að þetta byrjar líka að skila sig á vellinu? Já, klálega, ég meina það var þarna fyrsti leikur á móti Stjörninni sem var svolítið skrítni leikur. Við vorum einhvern veginn kannski ekki alveg komnar í á rétta stað og vissum ekki hvað hún vildi frá okkur en sóknarleikur staður en svo kemur Snæfellsleikur þarna og strax varum miklu betri bara átta í okkur og kannski sameinar inn á vellinu frekar. Það verður góð jól núna í Borgarnesi. Það er eitt leikur eftir, við sjá hvernig hann fer og svo vinnum við bara vel jólin og sjá hvað gerist eftir áramót. Glæslegt.